amu unamanya yohatu hitu tisekwaibi setisekwache rango kulingai mi Yesunya achewa chikwa jialo kanene Yesunya sheshehi kwa saiti hwa julite ba shevu aji ide lalo kulinya inase iwate mami magalo jikama pavaibi palisivunya hechu idiama kwa rumama zamuzatiro hotela se sozu kulu kwa hidiase sini mapo zamuzatumanya hechu idiama kwa rumama ngalo jikakwanya mushili tuli shi zamuzate yachili lusi bi tuwa gudalo no ashe bedu juala bi nanralo yuwa tuli beamanya ide digo hwamunama shenrama ngalo yesuna kukumu yisi ilenili michekwa tubualo kulingai mi yuwa ide manana nanetiani yeso hitulasi iwa te noa kulukwa suimajoso chiro jwabenya yi hute ide yachilusi begalo yi sai kukumu yisi linyeli michekwa pusialo bekutuma iwa bajakanya chivusu kwaibi utosi chiro kane chiro dujialo yimunkwanya yeso tirwali zilisi samuzaimi kulu kukwa hidiasialo kuche yesu hitulasi samuzo iwa alikwa jikala nute suibetsusu amaimi majwala bi nanralo kuche ili sipo tirwaimi majo bi pugalo kulinya yesu li ngwaimi nute mabetsu tulikupu sui tayi begalo amu unkamanye wasaudo shido kwabi ngalo